Azul fell-awen srid seg uxxam n seksu, seg taddart n Iwaquren ɣer Tigri n Nabila. D axxam n teqbaylit, ataya yennayer, atentaya yakk, atnaya lfuruḥ, ncallah. Nemlal-d ass-agi dagi s tlawin-agi lɛali, i wakken ad wen-d-nemmeslay ɣef isufar n zik-nni yellan deg uxxam-agi. Anda ara terrem yennayer? Axxam iban, d axxam n teqbaylit, d axxam n seksu. Ad tili yid-neɣ ar tama tazelmaḍt xalti Zahra, ad tili Nna Ṭawes, xalti Malika d xalti Newwara. Azul fell-am a xalti Zahra. Azul a tamaziɣt. Azul, azul, ass-agi aql-aɣ nerza-d s axxam-agi yesɛan akka asfugel-agi, yesɛan leɛwayed, yesɛan ayen yeɛnan tafellaḥt, ayen yeɛnan lmakla n zik. Aql-aɣ nusa-d ɣur-s, ad nessefqed-d ɣur-s, ncallah ad iwa Rebbi lemǧazaz way lɛali, ncallah. Ncallah. Nna Ṭawes At Qasi, azul fell-am. Azul fell-am a Nadiya. Tessawleḍ-aɣ-d ass-agi nerza ar da, s axxam-agi n seksu lɛali. Yillu atan yesɛa-d dagi lkaliti yakk n zik, atan nufa-t-id yella. Lḥemdullah, Rebbi ad yeddu ad imci, ncallah. Atan yella safar yella. Hatta. Sɛeddi-as i xalti Malika. Axa Malika. Azul fell-am, lɛeslama, mi ɣ-d-ɛerḍeḍ ar dagi, ar lluzin-agi n seksu. Yelha, ixeddem timẓin, irden, abelluḍ, axerrub, isem-is, abelluḍ. Abelluḍ, isufar akk n zik, akk yesɛa-ten dagi. Aql-aɣ nusa-d nxeddem, atan nẓeḍ timẓin, nfetta seksu, nxeddem taẓult, nẓeḍ lqahwa. Ixeddem akk wigi dagi yeznuzu-ten. Tura aql-aɣ nusa-d ɣur-s. Ad t-ibarek Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt xalti Newwara, azul fell-awen. Ini-as azul fell-awen. Azul fell-awen, lɛeslama-nkent ar dagi, s axxam n seksu. Aql-aɣ nebɣa ad nerr leɛwayed n zik. Necfa-yasen, wa necfa-yas, wa aql-aɣ ḥekku-yaɣ-ten-id at zik, ḥekkunt-aɣ-ten-id tjidatin-nteɣ. Aql-aɣ nusa-d ad nẓeḍ lqahwa. Ayagi, am tagi cfiɣ-as i tessirt-agi tesɛa-tt jida. Aql-i mmektaɣ-tt-id, mmektaɣ-d jida. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ akk isufar akk ḥemmlent temɣarin zik d yemɣaren, ata tilawin n lbaraka, ata Nna Ṭawes tejba 80 n ssna, tiyaḍ ddaw-as di leɛmer. Ddaw-as irkelli tɣelb-itent akk Nna Ṭawes, ahat d isufar-agi akk a Nna Ṭawes i tettettem zik? D isufar-agi i ntett, s wigi akk i d-nekker, seksu-agi, abelluḍ, ameqcur, udem, udem. Taqcict n zik, a yelli mecṭuḥet, mi ara tezweǧ mecṭuḥet, ad tt-fkent ar seksu, ad tt-fkent akk ar wigi, s meskint sani ara terr. Tenna-yas, tenna-yi, ma tḍeɛfeḍ, d acu ara kem-id-yesseḥlun? Yerna kem-awiɣ ad tresfeḍ, wa ɛla d-Rebbi d aksum. Tenna-yas, mačči d laẓ i lluẓeɣ, yenɣa-yi tlata n lkanun. Tenna-yas, axxam n lwacul yewɛer, yessehdam tazmert yeqwan. Xeddmeɣ ur d-qqareɣ ɛyiɣ, ur zmireɣ ad rreɣ awal. Ma ruḥeɣ ad ḍelbeɣ lḥeqq-iw, ad yi-ssufɣen seg uxxam. Ma ruḥeɣ ad ǧǧeɣ tarwa, ulac wa sen-igan leḥsan. Am yeɛfu Rebbi. Mi tfettel seksu, ad tettru, ad teqqar akkagi. Ad tcewwiq. Zik, mi ara anda d-ssufuɣent iḥulfan-nsent, mi ara sṭerḍiqent irden, neɣ mi ara ssafayent seksu fettlent, neɣ ma ssafayent awren, i d-ttawint imiren iḥulfan-nsent, icewwiqen-nsent, dinna i d-yettban uɣbel sɛant, mi ara xeddment akken i lecɣal. Ttawint-d isefra i tent-yeɛnan, iqerḥ-itent, ad nnaɣent neɣ ad ssufuɣent ayen yellan, ttcewwiqent-tt-id d icewwiqen. Ttekksent-d ayen i tent-yerḥan akkenni. Xaṭer ma nnaɣent deg uxxam ur ilaq ara, meẓẓiyit, ilaq ad ɛellent axxam, ilaq ad ṣebrent, ttarrant iḥulfan-nni imaren i wayen xeddment akken i ttcewwiqent. Tanemmirt, xalti Zahra. Ddut-d ihi yid-neɣ ad twalim akk isufar yellan dagi. Akka d-twalim ihi, seksu n temẓin, seksu n uxerrub, seksu n zzeɛter, berkukes n temẓin, berkukes n yirden, berkukes n ssmid. Akka d tidet, xalti Newwara, asmi tetten ad teqqar wigi ur ttḥassan ara yimdanen, tura cwiṭ kan ad ḥassen, a xalti Zahra. Tura, zik, mu qqaren medden lkalsyum. Lkalsyum anda yella lkalsyum? Yettili deg yirden, yettili di temẓin, yettili deg yibawen, yettili deg uxerrub. Wigad-agi d lmakla-nni n zik i tetten at zik-nni, qwan, xeddmen amɣar ad iɛic lqern. irennu f lqern d asawen, am inin ama iwellef. Tura, lemɛica n tura, ulac, ur tesɛi wara lkalsyum, ama tuɣeḍ-tt-id ar ṭṭbib lkalsyum. Lkalsyum, surtout, surtout, ibawen n tfellaḥt, ayɣer i ten-tteqqin medden zik, tetten-ten kul ass. Wigani xeddmen lkalsyum i yiɣes. Lkalsyum i yiɣes, yettseḥḥi umdan, ur ihellek ara. Lmakla-tagi akk d axerrub, d awren yezzan, d timẓin, d irden, d ibawen, d ayen isem-is, d abelluḍ, seksu abelluḍ, abelluḍ ad teẓẓeḍ azegzaw, abelluḍ ad tebriḍ, abelluḍ ad teffeḍ seksu, ad tgeḍ aɣrum, ur hliken ara yimdanen. Tura yeɣleb, yeččan-d ddwa, yeččan-d amɛic. Ilaq, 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 awah Rebbi, ad uɣalen akk leɛbad, leɛwayed n zik, ad uɣalen ar tfellaḥt, ad uɣalen ad xedmen timura, ad xedmen leɣwabi-nsen, ad yuɣal ad yekkes akk maladi i d-yusan akka. Yella yiwen n zik, ad tafeḍ iɣes-is ur yefruri wara. Yenṭel ur yefruri wara yiɣes-is, ad t-id-ɣizen ad afen amɣar-nni yenṭlen akken zik, iɣes-is ad t-afen mazal-it kan akken d lluḥ, ur yefruri wara. Tura ad yenṭel yiwen umdan aseggas ur sawaḍ ara, lukan ad d-tɣizeḍ aẓekka-is ad tafeḍ yenqer akk am akken yečča-t ubeɛɛuc, netta d lkalsyum ur yesɛi wara yiɣes-nni. Ur ttɛicin aṭas wigad n tura, ur sɛin lkalsyum deg iɣessan-nsen. Am yeɛfu Rebbi. Nna Ṭawes neɣ xalti Malika, xalti Nwara, yella acu ad d-ternu? Kini ad rnuɣ irgazen n zik, ayɣer imɣaren n zik ttruḥun s tuɣmas-nsen, ttruḥun s l'estomac-nsen, ṣṣeḥḥa. Xaṭer di lexla, d tafellaḥt ixeddmen di lexla, yettilin, tetten tiḥcicin n lexla, tetten tiḥcicin n lexla, tayeffaf, ẓid lmum, waɣẓaẓ, wajdim, tetten irkelli wagi, ad d-asen s axxam ad rnun kan cwiṭ n weɣrum, axi ma t-id-iṣaḥ weɣrum-nni. Zik tarbaɛt n weɣrum, ad tebḍu ɣef rebɛa, ɣef rebɛa i yergazen wala tilawin. Timsiskert n zik, annect uɣerbal-agi, ad tebḍu ɛla rebɛa, kul wa yecc tarbaɛt-is akka, ẓher lɣala. Ad yernu 40 iniɣman, 50 iniɣman di lǧib-is, ad iruḥ ar tyessawt. Neɣ ad iruḥ ad yekrez. Neɣ ad iruḥ ad iḥuc ass n leɛdamt n lweqt n lexrif. Lɣaci zik di lexla i ttilin. Ttilin d yiṭij, yesɛa lkalsyum yiṭij. Tiḥcicin zik sɛant lkalsyum. Iḍḥa ttmettaten s wawla-nsen, ttmettaten s teṭṭuct-nsen, ttwifen, ttɣimin ɛamay, ttɣimin 100 sna. Nekkni tura ulac. Aḥlil yeɛni. Ur ččin aksum ubeqri, warrac n tura ttɣaḍent-iyi. Nafsa n tura ur ččint aksum ubeqri. Ayaziḍ-agi yenɣa-yaɣ, ur yesɛi wara. Ayaziḍ ur yesɛi wara nnfeɛ. Aksum n zik yerxes. Neɛni yettawi-t-id 100 frank, neɛni yettawi-t-id 40 duru. Melmi kan, melmi kan, melmi kan 40 sna ayagi, 1000 frank i kilu n weksum. Ad teččar terbut n usɣar n weksum, ad tferqeḍ i lǧiran, ad tferqeḍ i at wexxam aksum, tura aksum ur t-ttaɛun ara at wexxam. Tetti nnafsa deg yiḍ meskint annect-a. Amek tebɣiḍ ad tṣeḥḥi, amek tebɣiḍ ad twellef tmeṭṭut? Teɣli tmeṭṭut, ttɣaḍent-iyi tmeṭṭut. Terna tura lkarnaj, asfenḍ lkarnaj, tura teɛya temsakit. Wellah ar d iyi-ttɣaḍent telmeẓyin tura. Timɣarin ḥaca ma necfent, atan tilmeẓyin tura ttuɣaḍent. Akka, tanemmirt a Nna Ṭawes. Xalti Zahra, ha tesɛiḍ kra t-id-ternuḍ akka f ibawen-agi, neɣ? Ibawen-agi. Nekkni wigad-agi zik, nberri-ten ad ilin d imecṭaḥen-nni, nberri-ten, netteqqi-sen, ad ten-tebriḍ, ad ten-teẓẓuḍ, ad ten-tebriḍ di tessirt. Ad ten-teẓwiḍ, ad ten-tseqqiḍ yes-sen lmerqa. Llan ibawen-agi, ad ten-txedmeḍ d uftiyen. Ad ten-txedmeḍ, mu neqqar uftiyen, uftiyen, nitni d yirden. Nttett-iten, mačči ma yessemɣi-d kan ṭufan, neqqar-d nessemɣi ṭufan, neɣ mi d-tedda teslit, wigad mi d-tedda teslit, ad ten-nezwar i tgersa, akken i tislit ad d-tger aḍar-is, ad d-tger aḍar ayeffus, ad iftu fell-as useggas, ad iftu useggas, ad tili ad awal lbaraka, mi zewwar akk wigad-agi. Llan, nxeddem-iten, nttett-iten, d lmakla-nneɣ, ad neqqim akkagi aggur, cehrayen, ad ten-id-nerr, ad ten-nesseww, ad nesseww irden, ad nernu ibawen, d lɛali-ten i ṣṣeḥḥa n bnadem. D lɛali-ten mliḥ mliḥ. D lɛali-ten, ma d-issemɣi ṭufan, ad ten-nexdem, ad sen-nexdem uftiyen, ad ten-nezzuzer ɣef tqerrut-is, ayen ad nesseww, nesseww-it, wayeḍ-nni ad t-nawi, ad t-nezreɛ. Aqcic-nni ad yefti. Sfilliten medden i wayen yelhan, sfilliten, qqaren asfillet, lfal d ibawen, qqaren-as asfillet. Tura wigad-agi kksen-tent, tura aqcic mi d-issemɣi, ad as-d-awint leḥlawat, ad zuzrent ɣef tqerrut-is. D lɛali tiẓidanin, lameɛna d wagi i d lsas n tmetti. D wagi i d lsas n tmetti, d wagi i s i d-nekker nekkni zik, i d-nufa lwaldin-nneɣ d acu ssexdamen tiyemmatin-nneɣ. Tura leɛwayed-agi qlil win yeṭṭfen, awah a Rebbi, tasult-agi d-yettenkaren akka, awah a Rebbi ad d-rrent akk leɛwayed-agi. Ur ɣ-ttruḥunt ara, aql-aɣ ad nettazzal fell-asent ala nteddu. Ncallah. Tanemmirt a xalti Zahra. Xalti Nwara, yella kra i tebɣiḍ ad d-ternuḍ neɣ xalti Malika? Hḍer, ruḥ, hḍer akka. Asmi nettett ineɛcan-agi, jamais nettlaẓ deg yiḍ. Tura ad teṭṭseḍ alma d 12 deg yiḍ, akka ad tekkat l'estomac-im qassaman. Ilaq ad tekkreḍ ad txedmeḍ. Zik-nni akka asmi ntett seksu n temẓin, ntett seksu n yirden, ntett ibawen, agi jamais nettlaẓ. Nečča nqeṣṣer, yernu nettqeṣṣir am tura, ur nettlaẓ wala. Ma nettlaẓ-it. Ma d tura atan. Taẓult d ddwa i wallen, ah? Tiwaqurin ḥemmlen taẓult. Aql-i neɣdeɣ taẓult. Tiwaqurin ḥemmlen. Tneɣd-itt yemma zik. Ṭul ḥayat-is tneɣd-itt, ad teẓrim lbara. Tneɣd taẓult, tekkes agdiṭ i warrac. Tekkes agdiṭ i warrac. D taṭbibt n ṭufanat. Tekkes agdiṭ, taẓult-agi leɛmer tettaxer si texxamt-is. Ad s-tɣum, ad tenqed alma teɛya, ad s-tɣum, ad truḥ ad texdem ccɣel-is. Mi tessali ccɣel-is, ad yuɣal ɣur-s. Axaṭer mi ara teqqim akken di teblaṭ, tettɣimi sebɛa ayyam. Di teblaṭ akken i teṭṭef. Tettɣummu-tt, ad tres, mi d-tuɣal ɣur-s ad s-tenɣed, alma teɛreḍ-itt, ad s-teɛreḍ, ad s-taf d lɛali-tt, ad s-teɛmer iman, ad teqqareḍ-as i bab-is. Tneɣd-itt baṭel. Win s-yefkan ad s-tenɣed. Xalti Malika, ḥku-yasen-d tiwaqurin ḥemmlen taẓult, ulac tawaqurt ur nxeddem ara taẓult. Taẓult d ugusim. Taẓult d ugusim, ad dduklent, darent ṛṛuba n leksiwa. Ṛṛuba n leksiwa zik, akka i ttlusunt, d timelḥanin. Imḥant lɛali, ad geḥlent, ad jewzent, ad zwirent zdat sidi. Ad ruḥent ar lexla, ad d-awint isɣaren, ad d-awint iniɣman, ad d-leqḍent abelluḍ. Mi lḥal d ccetwa, ad d-ttheggint s axxam. Ad d-ttheggint s axxam isɣaren, akka i xeddment tiɣbirin, annect-ilat. Taɣbirt ad teččar alamma d ihenna, isɣaren izeggaɣen. Isɣaren izeggaɣen, ama d ccetwa ad hennint, ur ttawint ara isɣaren. Nitenti d win i d lɛafya-nsent, ulac lgaz imaren. Imaren ulac lgaz. Ad d-awint isɣaren, ad leqḍent iniɣman, ad ferrent ifergan n leɣbar. Kan ad ẓreḍ i xeddment, alma sufrint. Yernu ur zmirent ara i d-inint ala seg yergazen iweɛranen. Tura kulci atan di tḥanut, ma kan d medden i wala teččeḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Kunwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ, ad awen-nini tanemmirt aṭas, aṭas. Yagi srid seg uxxam n seksu, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, xalti Zahra, Nna Ṭawes, xalti Malika akked xalti Newwara. Wagi d ciṭuḥ kan akka ɣef leɛwayed, wamma ččuren wallaɣ-nsent tlawin-agi-nneɣ, ad tent-iḥrez Rebbi s teɣzi leɛmur-nsent, ncallah. Axxam n seksu yeldi tiwwura-s i myal yiwen, i myal yiwet i yebɣan lbenna n zik-nni, leɛwayed, ad d-yerzu s axxam-agi, wen-d-ǧǧeɣ uṭṭun n tilifun i usawen-agi. Ɣur-wet ad tettum, siwlet-d ayen tebɣam irkel n zik-nni, atta dagi deg uxxam n teqbaylit. Neǧǧa-yawen sser akked liser, ar tufat.